สวัสดีครับพวกผม Now, DevilMask นะ presented วันนี้ by เราก็อยู่ในเกม Sprint. NBA Today NBA2K14 It's been a great นะ game ฮะ out in ต่อจาก Orlando. แมตช์ที่ Thanks แล้ว for joining us. นะมา The เริ่ม Los กัน Angeles เลย Lakers in front against The Sprint halftime report, Sprint presented halftime by report. Sprint. คืออะไรคืออะไร And the second half about to start here in just a few moments. น้ำไหลเนื่อง You จาก have to like what you're seeing from คู่แร Vucevic. กเรา How about his โดน scoring ไป in the first half? I mean, he's looked like a different player out there โดน today. ไป He really has, Steve. It's been a pleasant surprise for him, that's for sure. I mean, he really hit on something คราว that นี้เรา worked in จะ those ไม่ตี first ตื้ two น quarters. เราจะทำแต้มให้เลย And on the floor for Mike เลย D'Antoni ไป starting the second ร้อย half. ลูก Nash and Bryant in the backcourt. Inside the 7-footers, Gasol and Kaman. And it's Johnson in at the 3 slot. เอ้ยโดนตัดอะ Aflalo defended by Kaman. ทำไมลูกไม่ And ขาด that one's แต่โดน good. ตัดทุย Aflalo's got the first basket of the second half here for the Magic. Lakers leading by 6. Nash dishes to Kaman. Back to Nash. ไม่ชูดหรอก Kicks it to Kobe. ส่งให้ข้างในแล้วข้างในก็ส่ง Defended by Oladipo. ส่งไหมไม่ส่งครับชูดเลยใจเด็ดมากนะจังห Eyes วะนี้ again. And it's Ow. blocked by Vucevic. Ngay, And they'll keep ngay. possession. Kobe passes to Nash. อ้าว He dishes it to ส่ง Johnson. แล้ว Passes it to Kobe. ใส่ Lakers ส่งให้ working the โค ball บี้ around ทีนึง now. แล้วก็ And Nash, แล้ว here ก็ we ส่งออก go. แล้วก็ส่ง 5 on ไป the มา clock. เพื่ออะไรไอตัวที่นู่นว่างอยู่เดี๋ยวมันส่งอีกแน่แล้วก็ 3-pointer. ชูดครับไม่เข้าแน่นอนเชื่อผมอะไรวะปล่อย And it's ก่อน gonna be out of bounds. The Magic will เรา take ไม่ได้ it. โดนบอล Over these last 10 games on the Magic schedule, this is how they stack up right here. First and lowest turnovers a game. Second in three-point field goal percentage. And they're ranked third in team blocks, getting after it defensively in the paint. And what's most impressive out of all those numbers, Clark, is the few turnovers that they commit. Because now all of a sudden you're executing, you're putting a lot of pressure on the defense because they know they're not going to force a lot of steals and get out in transition to find easy points. โคบี้ก่อนนะตัว The Lakers making a switch here. Hill's checked ปล่อย in. ออกไปจากสนาม Nash kicks to Johnson. เร็วชักช้าอย่างเงี้ยชักช้าอย่างเงี้ยไม่ได้หรอก The dish to Kobe. เฮ้ยบอกไม่ให้มันช้ามันเร็วเลยเห็นไหม And he hits it just before the Double shot foul, clock huh? expires. Kobe's got 6 points. Finally get one to drop after starting the half with 4 straight clanks. Aflalo เฮ้ยทำไม outside. ไม่ส่งให้ไอ Leaps ตัว for ข้า it. งในวะ Vucevic. คือต้องกดบอกใช่ไหมว่าจะส่งให้ตัวไหน Harris dishes to Oladipo. Nelson kicks to Vucevic. It's stolen by Hill. ดูท่าทางการคำนวณผมผิดพลาด Gasol with it. ตอนแร Now ก guarded คิดว่า by จะชนะ Vucevic. ไม่ใช่แพ้ Nash the pass to Gasol. Well, he's such a versatile scorer offensively. I mean, Gasol's a guy who shoots with range. We saw him even make some threes last year for the ขึ้น Lakers. มาบังสกอร์ But ขึ้นมาบัง really เว good ลา at the mid-range area, and he'll just punish smaller defenders down on the block with either hand. And you know, some have labeled him a finesse big man, Steve, but I think he's consistently one of the league leaders in offensive rebounds. You can't be a finesse guy and gobble up offensive boards. He's got that big height advantage, especially at power forward. That's the kind of aggressive and assertive play they need as we get closer and closer to เอา crunch แล้ว time. ลูกโทษ No question. Pound it into the painted area and continue to put pressure on that defense. เฮ้ยแม่งพลาดอ่ะ A touch over 2.5 minutes of basketball played here in the third quarter. เฮ้ย And there's the whistle. It's going to go on Andrew Nicholson. That is his first foul of the ไม่ game. ได้มันไม่ได้ลูกโทษถ้ามันได้ลูกโทษนี่ก็ไม่ไหวนะก็3-2แล้ว And the Lakers have possession. อะไร 6-point game. Young outside. Takes the 3. Gets it to go. นี่ไง Young's 3-5 got his second bucket of ไม่ the ใช่ night. ยูนะ That's like a layup for him. It's just wide open out there. More dishes to O'Quinn. It's stolen by Hill. ผมยังหนุ่ม Now here's Kobe, defended by O'Quinn. จะโดนอีกลูกไหม Outside for อ Kobe. อกครับ Pass to Marshall. แล้ว Uncovered. ชูดไม่เข้าหรอกครับจังหวะ Shot is เมื่อ off. กี้ปล่อยบอล So ช้าไป Orlando will take it the other way. รู้ผมเรียนมา Back to Aflalo. รู้ผมเรียนมา He kicks to Nelson. Nicholson can't get it to go. Great D that time from Kelly.
Just over 3.5 minutes through the third quarter of play now. ยังไง Marshall passes to Kelly. เต็ม Dishes ที่ to ครับ Marshall. เต็มที่ Three-pointer, and that one's good. เต็มที่แล้ว Marshall's got his third basket ไม่ of อ the ยากเอา night. จริงเท่าไหร่ Boy, นะ such เดี๋ยวแบบบอดเสียงหน้า outstanding patience and เดี๋ยว decision คน making for สร้าง them เกมเขา offensively. อาจจะแบบ Absolutely. Their ball Mm, movement has king been wow. outstanding. They are Oh, piling up the oh, assists. ภาค2016 2015 เสร็จไม่ทำ2016 ต่อ The Magic trail by Right. 12. Nelson kicks to Moore. จบนี่ดีกว่าเฟด Moore left side. Pulls it up. เฮ้ย Rebound ทำไม Hill. ทีมนี้ไม่ Well, I แรง like the น้อยทุก defense คน there. เลย Right up in his grill, แร didn't ง give ไป him a ทำแรง chance. เหมือนกันเมื่อคืนไม่ได้นอนใช่ไหมดูท่าทางแล้ว There's 1:54 left in the third quarter. And a closer look here at the scoring breakdown for the Lakers. How about the three-point shooting we're seeing so far, guys? Amazing. Well, they've also really been dialed in with their jump shot. I mean, they have not missed much from mid-range today. เดี๋ยวจบควอเตอร์ Now ที่ let's go to the 2K leaderboard to look at the teams that specialize in intimidation. The Lakers in fifth. Kevin, this is a phenomenal defensive team. Not just good, they are excellent. They've made an awful lot of outstanding defensive plays. They're on the same page, they're aggressive, they're focused, and they pay attention to detail. That's why they keep teams from getting good shots in the paint. Kobe goes in. The finger roll finish at the bucket. Kobe's got 9 points. Even with the D lurking, he made it look easy with the soft finger roll. Shot to stop the run. นี่ A follow. That's good. That's a nice job of getting the ball in the paint and burying the shot. That's exactly how it's done. Kobe dishes to Marshall. ต้องเป็นโคบี้ครับตัวอันตราย We've got 1:23 left to play in the third. หยอง Young pass to Hill. Back to ห Young. ยองเอาไว้หยอง Just 5 on the clock. Rejected by a follow. And Moore kicks to Nicholson. Back to Moore. Orlando moving the ball around. โดนตัดบอล And it's the Lakers on the break. Kobe's got the ball. Young left side. Outside Hill. Outside Kobe. เอาซ้าย Nick Young on the wing. ไม่เข้า Orlando grabs the miss. Been a poor shooting performance for him today, but luckily for them, a lot of his teammates have come through. Moore guarded by Kobe. And Kobe Bryant gets the whistle that time. That's foul number 2 for him. And Orlando making a change here. Vucevic is checked in. ดีมากครับจังหวะนี้ Nice shot from 10 feet out. ลูกนะ That's now 8 points for Aaron ห่า Aflalo. งกัน Well, 11 he ลูก certainly isn't the one to blame for them being in the hole. แต้มสุด He's been on the money with his game. ลูกไปเลย Well, Clark, a clear lane to the basket and the emphatic jam. And that is outstanding attacking basketball. Well, he had no choice but to take that one to the bucket. He feeds it to O'Quinn. It's rebounded by Kelly. Lakers leading by 13. Kobe dishes to Marshall. Back to Kobe. Kobe gets a screen from Marshall. Young, good look. That's in, coming off an assist by Kobe. ไม่ค่อยเห็นคนไทยแคส Kobe's เลย got 3 assists tonight. นอกจากพี่เอก Perfect screen there. Set him up ต่าง with ชาติ a ผมก็ nice ไม่ค่อย look. เห็นนะ Poor job by the defender to not ไม่ได้ fight ทำในคลิป over แบบ or คลิป around that เล็กๆอะ screen. แบบนิดเดียว Now through 3 ไม่ได้ quarters ท of ำไม่ได้ทำแบบแข่ง Welcome อะไร back เงี้ย as we get ready to start the fourth quarter. Not exactly a nail biter here, but you never know. ทำไมเขาไม่แคร์ตัวไม่เข้าใจ Well, Orlando shooting at 44%, pretty reasonable. Nelson and Aflalo combine a guard. Harkless is out there with Kyle O'Quinn, and it's Vucevic in at the center, locking down the middle. That's who's out there for เฮ้ Orlando. ยปิดไม่ Well, they've played terrific basketball at both ends, and that's why this lead is totally out of control. Really been an almost flawless game for him, Steve. No doubt about น่า it. จะเข้าเสียใจเนี่ย Marshall with it, guarded now by ซ้ายไหม Harkless. Marshall passes to ซ้ายก็ Young. ดีขวาก็ได้ They get a hand on it. โดนสตีลไปแล้วต้องไงต่อ Now here's Aflalo. He's tightly guarded, and that one's good. Beautiful work in the transition game. That's how to do it. Attack early before the defense can get itself set. เฮ้ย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  Now here's Marshall, guarded by Nelson. Kobe, that's for 2. Again, the Lakers. ขอโทษครับพี่ He's been a different guy in the second half, guys. His shooting percentage far better than it was before the break.
There's the feed to Vucevic. Pass to O'Quinn. Takes it into the teeth of the knee and converts the ได้เวลา layup. เปิดโซนนะ Defenders have to be aware. They cannot allow him เรื่อง that นี้มัน position อยู่ before he ที่ catches ท the รงผม ball. และหน้า You're ตา exactly right, Steve. That is his domain. ระวัง Out to Kobe. Kobe Off the shoot pick. ไม่เข้าเลย And again, it's the Lakers. I wasn't so sure he could get it turned around after that poor first half, but he's got it rolling here a little bit in the เหลืออีก second. 4 นาที Chris น่าจะ Kaman's จบ checked in ควอ for เตอร์ Los ที่ Angeles. Here is Nelson. We're just over a minute and a half now into the 4 fourth. ให้หน่อยกินให้หน่อย And O'Quinn kicks to Vucevic. And it's out of bounds to the Magic as Orlando will retain possession. Pau Gasol's checked in for Jordan ร Hill. อตายไปเลยเป็นหนูนี่ตายไปแล้วเหรอ Vucevic dishes to O'Quinn. นี่ Lays it up and in on the nice reverse. Man, he shows us he knows how to finish with a เรียก flourish. ว่าเทพ เหมือนที่เด็กเกรียนชอบ We're ตั้ง about ชื่ 2 อ minutes ส into มัย the ก่อน fourth quarter in this one. เทพจุดติอย่างเงี้ยใน The ใน pass เก to ม Marshall. ออนไลน์หลายๆ Fires เก from ม deep. เทพสั่ง Orlando อะไร grabs the เงี้ย miss. อะไรก็ไม่รู้อะ Vucevic has got rebound number ช่วงนั้น 7  ผม for ยั him งไม่ tonight. ได้ To the เล่น middle. เกมพวกพี O'Quinn the ซี pass เท่า to ไหร่ Harkless. เล่นแต่คอนโซลเล่น To the inside. A2 Vucevic banked in off the เล่น glass. อะไร Well, I tell you what, I need to see some more assertiveness out of these defenders. They're not getting the job done. Yeah, that's 10 of the last 12 points they've allowed on good looks right at the rim. Kobe with it. Ah, Now okay, guarded by Vucevic. เหมือนสมัย Here's นี้ Kaman. อะไรก็ล็อก The shot, no good. อยู่ดีๆก็ The Magic go the other way with it. ก็ไม่เข้าใจ Harkless kicks ทั้ง to ที่แม่ง Nelson. ก็ไม่เห็นไม่เกี่ยวอะ Puts ไร the กับ lead ล็อกเลย pass in front of him. Harkless dishes to O'Quinn. Can't hit from in close. นี่ไม่ได้ Lakers leading by พาดพิงถึง 13. บุคคลใดนะหมายถึงเด็กเกรียน And here is Marshall. He passes it to Kobe. Lets it go with a three. And good on the basket. Book it. เป็นเสียงที่ไพ Kobe's เราะ got สนุก 12 points มา here ก in the second half. แต่ They are killing them with that เรา three-point shot here in the second half. Well, the defense fully stretched out trying to stop that shot and still not able to get it ห done. น้าหรือเปล่า A free run to the hoop and some thunder on the finish. Not exactly the way the D would have drawn ถ้า that ดังอัด one. หน้านี่ผม And ว่า when ฟา you ว got เล the ย space, hey, you might as well throw it down. That's what I always used to do. เอ้ยนายทำอย่างนั้นได้ยังไง Gets เฮ้ an ย open look นาย and ทำอย่างนั้น hits. ได้ยังไง Kobe's got 9 points now in the มัน quarter. ไม่จริงอะ Boy, has he picked it up in the second half. He's on เพราะ fire. ว่ามันไม่ใช่ Nelson kicks to O'Quinn. And he caught that pass in full stride on his way to the big slam. นี่เขาเรีย Great กว่า assist คุ there. โกะ Led มา him เอ to the ง perfect spot. เมื่อกี้คือ Here's Marshall. ทอร์นาโดพาร์ทเฮ้ยใช่เปล่าอีกในพาร์ท Feeds to ทอร์นาโด Kaman. พาร์ทที่ Outside, Kobe. เอามาจากไหน Kicks it to Young. ส่งออกครับไม่ส่ง And that one's ตัวเอ good. งเลยเยี่ยมฮะ The Magic trail by เหลืออีก1 นา 16. ทีฮะ Nelson, right side. A follow outside. He dishes it to Vucevic. And stolen by โอ้ย Kaman. โอ้ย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 จังหวะ Now นี้ Marshall จังหวะนี้ตึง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 จังหวะนี้ชุย Pass to Gasol. Defended by O'Quinn. ไหน The fadeaway. And too เขา long เฟ on ด the เอาไว้ shot. The Magic have gone 6 of 8 from the field in the fourth so far. It's been a great start to this final quarter for them. Nelson, no แล้ว luck. ผมก็ยิงก Looked ระ like โป he ง rushed that one, guys. Theยิงกระโปง defense was out of position. ไม่ได้ He ชู was ตบาส wide เหรอ open, just couldn't take ยิง advantage. กระโปงเคเอามาจากไหน Gasol, a screen on Nelson. Tipped away. เฮ้ย Marshall with it. เอาฟาว And ครับ foul blocking called as he foul misses. He'll go to the line and shoot เสี two. ยลูก Well, how ฟาว about อีก Kendall แล้ว Marshall in this one? 10 points and his huge assist tally makes it all the more impressive. Well, and he's got this team in such a good groove right now. The way he's moving the ball and passing, getting everybody involved, they're in a great flow. แชะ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  The dish to Nicholson. And a ปล่อยให้ strong ว่าง finish ร with ถ two ดังอัด hands. หน้าเลยอัดหน้า Solid work อัดหน้า on the ก็ back ฟาว end of that play. Yeah, finish hard with two hands on the stuff. Nothing extravagant about it, but there didn't need to be.
LA has gone 7 of 15 from three-point range tonight. They're not afraid of that ส่ shot. งอีกไหมหรือจะชูตเบย Pass to ชูต Marshall. เบยอะไรชูตบาสเอาอีกแล้วนะมุกควายไม่ไหว Wide open. Good as the jump shot falls. And the Lakers lead by 18. Well, they've done a great job keeping the fans out of the game today, and the closer they get to the ปล่อย win, ให้ the ผ่านเข้ามา quieter it ง่ายๆ gets. แบบไม่ผิด Yeah, we call that the sweet sounds of silence. They're going to savor this win as well they should. Every road win carries a little extra reward. And it's out of bounds. The Lakers able to retain possession here. Los Angeles making a switch here. Johnson's checked in. ชีบบอลดีกว่าชีบ Pick บา up ส by Hill. เรียกบอลนั่นแหละเดียวแม่งเดี๋ยวสับสน 27 seconds left in the fourth quarter. Meeks inside the three-point line. สับมัน Rebounded by Lamb. The Magic have gone 8 of 11 from the field in the final period. Great shooting down the คน stretch. อังกฤษ More เรียก outside. บาสเกตบอลไอ้คำว่าบอลเนี่ยเขาน่าจะใช้เรียกไอ้แบบ No good. อะไร Good ที่ work แบบ defensively มี by ลักษณะ Johnson. กลมๆอย่างลูกชิ้นอย่างเงี้ยต้องมีดบอล Nash ก็คือ outside. And so it's the Lakers taking care of business here. And this one was such a lopsided victory. They never let up. They were full throttle from the start. And that'll do it for Clark Kellogg, Steve Kerr, and Doris Burke. This is Kevin Harlan. Thanks for watching this presentation of the NBA on 2K Sports. ก็ขอโทษ And ครับ now ที่แพ้ we ก็ present the วัน Jordan นี้ขอ Player ลา of ไป the ก่อน Game, สวัสดีครับ Kobe Bryant. ถ้าถูกใจก็กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ